8 verse number 18 and 19. This is the place kwakhe incwadi kaMateyu chapter 4 verse number 17 no 19. Sifunde ke la ncwadi kaLuke chapter number 24 verse number 47. Sizothandaza nabakhona yonke imihla yami ngoziphilela umthandazo yonke imihla yami yonke imihla ngoziphilela Angisoze ngakhathazeka angisoze Jesus went near to them and he said to them, God has given me authority over everyone and everything. I have all authority in heaven and this world. So you must go to people in every country of the world, teach them how to become my disciples, baptize them by the authority of God the Father and His Son and the Holy Spirit. Teach them to obey everything that I have taught you. You can be sure that I will be with you always. I will be with you until the end of time. Sikelela nkosizwe lakho ulabe ngokweba izidingo zethu sifuna. Enkosi kakhulu ngegama lenkosi ethu Yesu Kristu. Amen. You must go to people in every country of the world. Teach them how to become my disciples. Umxholo wami uhleli kulo ndawo. How to become my disciples. Like open this course as follow verse 19 prepare. Then I follow verse number 17 to chapter 4. Verse 19. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi zonke inhlanga. Zonke inhlanga zenziwe abafundi bakaYesu abafundi. uYesu uyamangala xa ebona abantu abasindisiwe abangamaqembu ngamaqembu emhlabeni. Ngoba uJesu ma ethuma abantu bayokwenza wayefuna benze abantu babe ngabafundi bakhe. Ubufundi bukaYesu wenziwa ngomnye owenziwe waba ngumfundi. Iproblem ebangela ba abantu inkonzo zingevani kuba abantu abenzanga lento uThixo wayethema yenziwe. Bakha ke ngoku amahamende alandela bona abantu abangamaziyo uThixo abazi inkonzo. Ubasiseke igunya lakhe uYesu analo emhlabeni abafundi bakaYesu then wabe sebathuma
ngoba into yenza abantu bakwazi ukwenza lento uYesu ayifunayo ukwazi amandla uYesu anawo. Number 2, uYesu wayesebathuma ke ebaxelela into ba benze abantu babe ngabafundi, babatraine babe ngabafundi bakhe, babe sebebabhaptiza. Ngoba abantu xa beze ngabafundi kufuneke bathole umyalezo. Ifuna ke sifunde lencwadi kaMateyu chapter 4 verse number 17. Siye kwincwadi kaLuke. Ukwenziwa kwabantu babe ngabafundi bakaJesu. Akunzimanga ukugcwalisa inkonzo, into enzima ukugcwaliswa kwekingdom. Akunzimanga ukwenza abantu bahambe icawe, into enzima kuba abantu aba bakhonzayo babe yilento uThixo ayifunayo. Yabantu basilaba nje ngaphawula into manje siphila apha, siyakhonza, kuyadumiseka, kuyakhonzeka, kodwa xa siphuma apha siyayishiya inkonzo apha kwindawo esihlala kuyo asiyonkonzo. Njengoba sikhonza apha nje, indumiso iyavuka apha, nemithandazo iyavuka apha, kumnandi apha, kodwa xa siphinde emakhaya asiyo lento siyo apha. Sinamandla apha, sinamandla. Abafundi bakaYesu ke bayinkonzo apha, bayinkonzo ngapha emakhaya, bayinkonzo emsebenzini, bayinkonzo kwindawo yonke, because benziwe balandela uKristu. uKristu ukhona kwindawo zonke. So abefundisi basiya apha, amakholwa sibasiya apha. Bakona abantu abahalela uba babe ngabala becaweni, bahlala abathandi xa begoduka, because emizini yabo kukho Sathane. Bakona abantu abamnandelwayo xa behleli nabazalwane, abamnandelwa xa behleli neefemili zabo, because xa behleli neefemili zabo behleli bodwa, inkonzo ayikho. Bakhona abantu abanamandla xa silapha, abangakwaziyo ukuba namandla xa bephumile, because thina senze abantu abangeyiyo lento uThixo bethema babe yiyo. Amen. Inkonzo yabikho ebantwini, yasemilebeni nasengqondweni, umphefumulo wabo wangabi nankonzo. Kanti kufuneke ndazi noba xa ndiphuma phaa, yabona abantu bekhaya nje, funeke indawo endihlala kuyo, umzi wam, abantwana bam, unkosikazi wam, amazwi uThixo wam endiyabakushumayela phandle, aziwe unkosikazi, aziwe abantwana bam, bambhilive. Because andifani nexhwele, ixhwele linyanga phaya uwe umzi walo, ixhwele liqinisa imizi yabantu kubhidliko walo umzi. But this thing ayonto yasangoma, iqala kuwe. Ubuzoba nguprofeti wabantu, uqale kuprofeti, uqale uziprofeti ungekabaprofeti abantu, qale wena uprofeti wena. If you preach the holiness, you live a holy life before you preach a holy life. That is the end of Yesu waifu. Again, it is understand us. Verse number 17, mamonakala umphethe. Ukususela ngoko uYesu washumayela uYesu esithi, guqukani. Ya uYesu shumayele inguquko ebantwini ngaphezu kokushunyayelwa kwemimangaliso. In fact, uYesu akayishumayelanga imimangaliso. Christ preached repentance. Because umfundi kaYesu uqale enguqukweni. Umfundi kaYesu uqala kwinguquko. Funeke ibe ngumuntu oguqukileyo. Funda ma. Guqukani. Kuba ulawulo lukaThixo lusemnyango. Ulawulo lukaThixo, ubaniza ulawulo kuThixo, guqukani. Lusemnyango, badala nizokwazi ukungena kulawulo lukaThixo ningaguqukanga. Siyavana bathandekayo, anizokwazi ukungena kulawulo lukaThixo ningaphendukile.
Ulawulo likaThixo lusemnyango, cha guqukani ke ngoba nalo ulawulo likaThixo emnyango. Futhi guqukani kuba ulawulo lukaThixo lusemnyango. Ewe. Hlaka verse 18 kunesihloko ukubizwa kwabafundi bokuqala. Kuthe uYesu ehamba ngakulwandle laseGalili wabona abantu abaningi. Then Jesus began to speak God's message to people. He said, you must turn away from your sins. Because they don't kukuka le ito ukuthi ukukuka abazamama ayikokubaphe ukathi ungahambi tawe wabutywala then bese wabuza ukuze enkonzweni kathathu monakala uthi ayesengikukile bathani ukukuka kuthi ukuthi you turn away from your sins. Yalibathini? Yes, ushiya phansi impilo yesono. Awuguquka. Akekho umuntu othi ndiguqukile kodwa bephila ezonweni egugukile. Njengoba namhlanje bayakwazi abantu ukuthi basindisiwe bethola. Athi ngokanenkazi abathi uYesu ngaphakathi, ndimva ngaphakathi uyaxoka. Unezizwe. You never uthi ndiva uThixo uphile ezonweni. Yeah. Dilumando sendisi uyaxoka ulwazi usendisi. You know bazama abantu begida ulwabile becule ecaweni bathi kumnandi ecaweni. Kumandi nengoma yasetshwaleni imandi kanti icula. Nengoma yasebholeni kanti ihlangene in fact kanti icula nje ingoma ivusa umoya omnandi ingoma. Noma yotshwala noma yebhola bonke bacula nje kube mandi. So kasihlangene apha kodwa singaguqukanga ezonweni sethu. Akho Thixo apha phakathi kwethu. Akho spirit of God phakathi kwethu. There is the spirit of the devil. Na umuntu kuleza ngumfundi uguquka ezonweni awenziwa ube ngumfundi usaqhubeka lesono. Yani bandini awukwazi uJesu akakwazi iprocess yokufunda iqali ungeka buyi ezonweni zakho. In fact uphile ezonweni usengaphandle. Xa usaqhubeka nezono ungaphandle lokuphethe iBhayibheli, ungaphandle nokuyashumayela, ungaphandle nokuworship team, ungaphandle embusweni kaNkulunkulu ngaphandle xa uqhubeka nezono. Usecaweni wena awukho kwiKingdom. Noma ungapromote awenze umfundisi ubuhle izono ngaphandle kwiKingdom of God. Because kwiKingdom kaThixo kufuneka urepente xa uzongena kuyo. Na irrepentance ke yinto engasasunyayelwayo. Na uma abantu befuna ngabafundi bakaYesu funeka barepente. Repentance is the first step yomuntu efuneke angene eklasini yobufundi. Singathola sonke apho basiphendukile. Asikho embusweni kaNkulunkulu. That is why amabandla bagcwele maninzi kakhulu akavakali bakhona. Because abantu bakhona ngabafundi babantu abangaba abafundi bakaKristu. Because abafundi bakaKristu bembathiswa amandla. Now Jesus eqala ukushumayela. Then Jesus began to speak God's message to people. He said, you must turn away from your sins. You must turn away. Amen. Jesus. Ibona abantu bathi ushumela ivangeli lokuhlukanisa lesono bathi kuyakudala. Andanoba likhona ivangeli ihamba lesono. Kahle kahle the gospel icela abantu baba behlukane nantoni makholwa. Ya ivangeli lonto. Akusona ivangeli lithi nizawusikelelwa nithole imoto, nithole izindlu, nithole yonke into. Nohulumeni yabagayela abantu izindlu. You don't need the gospel ukuze ube nendlu. But you need the gospel to turn away from your sins. There is no hospitality. There is no hospital. Clinic. Engashwana sumuntu nezo.
But it is only the gospel of Jesus Christ ehlukanisa umuntu nezono. Asikho isibhedlela esalapha amadoda ancilayo. Asikho isibhedlela esalapha amadoda agcwele emagazanini. But only the gospel of Jesus Christ ehlukanisa umuntu nezono. igospel kaShembe abantu bayajola belikhonza. Igospel ekanokhanya abantu bahlalisana bekulo. And it is the only gospel, that is one gospel ehlukanisa umuntu nentombi ahlala nayo. The gospel of Jesus Christ. This gospel of Jesus Christ awuthandazi emahlozini uhamba nalo. But igospel kaShembe liyahlanganisa izinyanya ihlozi kunye noShembe. But the gospel of Jesus Christ, bazalwane bami, ivangeli kaKristu lodwa elikhuluma ngokwehlukaniswa kwesono. Livangeli kaJesu lodwa elithi umuntu makaphile ngcwele. Only Jesus gospel elenza Lord. Go and make them my disciples. Uma umuntu efuna uba umfundi, yokuqala into enzima kufuneka alahle izono zakhe. Alahle, siyabona inzima ke le yokulahla kwezono. Bona balenza bekapa abanye baphile behlalisana efesini. Bona bahlalisanayo. Abanye bathi andinandawo yokuhlala ngoku lo muntu uyahlalisa. Akuhlala yokuhlala wasuka kowabo engenandawo wathola umuntu onendawo ukuphila behlaliswayo. Olifika ivangeli kaKristu wathi cha ivangeli kaKristu ngekulala hlalisana. Nada shumayela lapha ekhayelisa ibandla laseSeven of God andishumayela lapha okusisikalisa laseStrand. Shumayela ndifika Monday wasensintokazi phaya. Kanti iphuma emhlaliswaneni nje besinzwa namhlanje nje boyfriend yayo benhlini. Yathi ke xa isindiswa le Nkosi yaphuma imvusele ngale mini sinzwa ngayo. Yathi andikwazi ukuyela kwela jojobe elikhulu. Andinandawo ke. Njengoba kufika uYesu nje andinandawo yakulala. Itsho kumnami ndichwaqile kuba nami ndibiziwe. Yathi ndithathe uYesu ngoba ndisakwazi ukuyongcolisa umzimba wami. Xa kufika uYesu ngoku, befika ngoku baba. Hey! Uyabona xa uguquka awuboni sowuphakamise isandla. Uguquka ndishumayela. Ubone izono zakho ndisashumayela. Yathi andinandawo ulala ngoku. Andikwazi yathi khala inyembezi. Ndabiza umfundisi wale ndawo ndandifundisa andikwalapha. Nathi ingxaki yakho. Wathathwa intombi ezazikhona zawulala naye. Wawulandela impahla ihamba namadoda amabini nosisi. Bamthathela impahla emzini. Indoda yayilinda umkhayo zange bazamfumana ngoba ubusuku. Umfazi udibene nesoka lasesizweni. Yemani awukwazi mani ukulala noJesu uphinde ulale nomnye umuntu. Ithani izandla zethu. Hayi! Awukwazi ukuba noJesu uphinde kulunge izono apha kuwe. uJesu sekhona. Ayilona ivangeli elikwenza uqhubeke namanyala. Usithi umuntu nawo ufundi uqala ekulahlweni kwezono. You turn away from your sins. Your sins. Waqala uYesu wathi and change how you live. Ubalekile zonke nendlela le ubuphila ngayo uyayitshintsha.
nendlela uphila ngayo andithi kuku nendlela ukuphila ngayo uyayithini uyayitshintsha usizo nokude then you change how you live. Let's go change it. Madoda ayondilula ubuzalisa ngemali uyayeka ngitshintshe lophila ulinde imali ubufuna okubukade uzalisa ngemali. Change how you live. You turn away from your sins and change indlela okuphila. Ubufundi ke bunzima kulonda ngoba awulahli izono nje cha nendlela ophila ngayo yatshintsha. Indlela onxiba ngayo yatshintsha. Indlela ophila ngayo ngokuyatshintsha, indlela onxiba ngayo yatshintsha, isitayile sakho sokuhamba siyatshintsha. Kukho indawo ngoku ongazufunyanwa kuzo bukade ufumaneka kuzo, andithi ngoku utshintshiwe. uJesu uthi nabo emnyango bukumkhaya but awuzungena kubo ungashiyanga izono, ungatshintshanga indlela ophila ngayo. Na ufuna abantu abazawuqala benze le. Thank you Lord. Cela sifundele incwadi kaLuka chapter 9 verse 23 khawuleza. Yebo Nkosi ngiyavuma, ngiza kuwe ngiyavuma. Yebo Nkosi ngiyavuma, ngiza kuwe ngiyavuma. Yebo Jesu yebo Nkosi ngiyavuma, ngiza kuwe ngiyavuma. Yebo Jesu yebo Nkosi ngiyavuma, ngiza kuwe Now you change ulahla isono, utshintshe indlela yokuphila. Akene dizatha zethu tshintshe indlela yantoni, indlela okuphila ngayo ke. Iyo lento abantu abaninzi esikaweni ababenzi abantu babe ngabafundi bakaYesu, ngoba ubufundi bukaYesu ungaluza amahamende amaninzi kakhulu. Amahamende amaninzi kawaluza because namadoda namhlanje andazi uba athini. Wena namadoda namhlanje ayeke abafazi bahamba ngeethayiti. Ithayiti into yangaphandle. Abafazi bakudala babekade bebhadlile babezazi impahla zangaphansi, basifanelanga zibonwe ngamadoda. Kodwa abafazi bestyle banamhlanje abazenqini impahla zangaphansi. Namadoda futhi andiwazi uba angenwe yintoni amadoda namhlanje. Amadoda namhlanje you change the way you live. Amadoda namhlanje andiwazi uba ngene into. Ndikhona into engena amadoda. Hey! Awayintoni? Kodwa ndiyayibona ikhona into yangena amadoda namhlanje. Kulento elapha phandle ebulala isizwe, kodwa namadoda angenile into engena. Andiyazi nemnandi ubona umkakho ephuma ngethayiti kwakho eyinxibele amanye amadoda elizwe lonke, engayinxibelanga wena, eyinxibele amadoda. Ivangeli bazabam ndilibalisele lihambisana nemvelo. Laa ndlela abantu abadala babekhulisa yona kudala, inhlonipho na yonke into. Ivangeli ngalifika libuyisela abantu.
Yabona mntanje ngamadoda amaninzi naxa ushunyana ezikonzweni nani nalapha ku-social media kubangwa ngenxa yokulahleka kwesidima sendoda. Amadoda abangisana ngoba amafazi abafanele abashumayele, abafazi funeke bangathini. Into yenziwe sisimo samadoda ngenxa yamadoda aluze ubudoda, aluze ubudoda, akazithembi. Thina sasindi singekho le nje lapha bantu. Umuntu wesifazane ezazi engaxelelwanga uba ufanga badala iphindima. But amadoda ngoku aconfuse kaba neziphozi kamoya lafuna ukusenza amadoda. Nokusebenza kamoya afuna ukwenza inyama, aphile ngokwenyama, afuna ukutshintsha into kamoya, afuna ukuyenza inkqubo. Besingenayo thina le. Thina sasindiswa ngela xesha lo-19 ngoba umuntu ongibambe beyihlonipha indoda yakhe. Indoda yakhe ibiphume kwayihlonishwa kumkhaya. Ayihlonipheka akahloniphekanga amadoda namhlanje. Ngoku afuna ihlonipho, afuna umoya lo awune ngamadoda. Amadoda abe ngabantu bakamoya kodwa amadoda akasazi ne-gift of the Holy Spirit bazithini. Kufuneka sibangene umoya lo ube ngwamadoda. So zibekho lo. Because ikhona into engene thina singamadoda. Wayeleni ukuthi umka kwabe ngetight ungeliwe. Ngokuthi awe ngokulungisa similo indani ba iqhubeleke nomsebenzi kaThixo. Kufuneka ilungise indlela yokulwela amalungelo endoda ehlulekileyo. Indoda ehlulekile ndithetha ngobufundi mna ndithetha ngantoni. You repent. Repent. Inoise labaphandle uyabamba babhandle ubamba usana ngezipho bazamama uPaul uyibhale ngabom la ayibhale. Ngizayithetha le nto lazihamba bebekile uba abafundi bakaYesu yini ebangela uJesu wathi makwakho abafundi bakhe. Sintoni benefits zokufunda. Nebona uba le verse akathanga uYesu bambane kwenza amadoda baba ngiwafundi. Litshilo verse akathanga uJesu ndithume emadodeni cha uphazame akaphazama kusho ukuthi wonke umuntu owamkele uJesu kufuneka bengomfundi. So izinto ezitholwa ngabafundi zawutholwa ngamadoda, zithole ngabafundi abangabafazi. Asiqale kulo ndawo. Cha yonakala kwi-repentance. Yabona njengoba lipha ikhaya njani manje imkhumbuzo unkosikazi manje yindoda. Andimkhumbuza. Unkosikazi uyayazi uba umyeni ukhona indoda ngimi ayisho. So asikho isidingo somali. Yabona ke mfazi yindoda. Ungayenza lonto ukuthi ikhona ingxaki obhekene nayo. Yokusibona uba awuseyondoda apha. Anibangisa bayikande ndiyabona abantu bamdi kuyihlo. Abantwana bami bayazi baba nothando ndim. Unkosikazi uyayazi umyeni wakhe ndim. Bangisana namba. Yini into ebangela uba kube njani? I-authority yami isenayo. Repent. Then awuguquka ke ngoku khona izinto ezitshintshayo. Andithi siye kufundini awukangeni kwiclass yokufundi uyafuna ukungena kule class. Nazi izinto esikwenza uqualifyele ukungena kule class. Lahle izona sibe kude nawo. Tshintsha indlela ubukade uphila ngayo. Ngoba kule ndawo uyifunayo ayizuluka le meko yakho. Sizayifunda le verse sizayifunda bathanda ithanda izalazela. Luke chapter number 9 verse number 23. Then Jesus said to all the people that were there, a person who wants to be my disciples must not think about himself. He must decide that his own life is not important. Funda mamonana. A person
who wants to be my disciple must not think about himself. Yoqala. Ka ufuna uba ngumfundi kaYesu ufuneka ungacingi ngawe. Funeka ungazicingeli. He must decide that his own life is not important. He must decide. Alifuna ngumfundi. Awupikelwa ngumfundisi. You decide yourself. Your life is not important. Uyafuna ngumfundi kaYesu. Yokuqala ungacingi ngawe. Ngoba apha ebufundini ayikho ngawe indawo. IngoKristu. So funeke ufe ngokuwe. Into yonke oyenzayo ibe ngabani? Ubomi bakho bube ngabani? Ingcinga zakho zibe ngabani? Yes, you must decide that your life is not important. Not it now, not me anymore. Umuntu ofuna ukuba ngumfundi kaYesu. So that is why ngeke ngumfundi kaYesu awukwazi ukuba yonke into elapha ibe ngawe. Yonke into ngoku izawuba ngoKristu. UKristu akayifuni le nto noma ndiyithanda kangakanani layiyeka. Ngoba ubomi bami bubalulekanga. Kubaluleke uKristu ngoku. You decide. Siyavana makolo. Uyathi ukuba ngumfundi kaYesu, you make a decision. Soba indoda eyihlekisa, zawuhlekwa. For indoda esemva. Ubomi bami bubalulekanga. Kubaluleke ubomi bukaKristu. Every day he must be like someone who carries his own cross to go and die. Every day. Funeka fane nomuntu othwele umnqamlezo. Ewuthwala imihla ngemihla. Ewuthwalela uba uyofa. Utafuna ukuphila ngolo hlobo. Yesathanda uba ngabafundi bakaYesu. Amen. Izandla zethu. Yonke imihla uvuka kuseni takaba fana nendoda ethwele isiphambano. Isithalele ngokwayo isiphambano. Iyofa. Kuthiwa ke makabe njalo umuntu ofuna uba ngumfundi kaYesu. Yini uJesu ethetha ngohlobo ngoba xa ifikile uYesu uzoba umfundi wakho. Kukho into ezidilizwayo. Ndikana xa ifika uYesu usalisa ngemali. Bekufuneke ke nguyeke usalisa ngemali. Impilo yakho yile mali usalisa ngayo. Ungenzanga sigqibo soba impilo yakho ibaluleka. Okwesibini uloku ucinga ngawe. Okwesithathu ungekangeni kulo covenant yokuba mandithwale sisiphambano ube yinhlekisa phakathi kwabantu. Abantu abaninzi bathi ivangeli kaYesu iyahluphekisa. Ivangeli kaYesu ayihluphekisa. Into nawuthi kodwa sidedele izinto zakhe engeka kwakhe wena. Ivangeli kaYesu ayikwazi ukukwenza ibe sisilanjani. UThixo ubhethile wathi umuntu olilungisa ngeka lambe. Wathi ingonyama zikaswela kodwa yena olilungisa ngeke aswele kunye nenzala yakhe. Noma sendikasekho emhlabeni ngebalamba abantwana babo. Uwandifele ebulungiseni. Ufundi ke ufuna abantu bazincama. Othanda ukundilandela makazincame. Awungena mfundini. Usagula. uJesu yakudeliver akukhulule.
so that ungabi ngumfundi ngeforce kuba ucenga ukwenzela izinto kuye, but ufundi, it is your will, your choice. Uyathanda awuphokwa ungamfavor uYesu, ngoba khona abantu abamfavor uYesu kodwa bekho committed kuye. Bakhona abantu bangakubulalela uYesu, basezonweni baphila namanyala kodwa bangakuJesu. Bayamfavor uYesu bathi babethetha sezi-Christianity, bangamaKristu kodwa amaKristu angekho committed kuye. BangamaKristu babalwa njengamaKristu kodwa banaKristu. Abafundi bakaYesu, you change the way you live. Genesis 35 verse 1 up to 4. Indoda eya kuThixo yarepenta. Angisoze ngakhathazeka ngasiphilela omthandazo yonke imihla yami yonke imihla ngasiphilela uyaguquka lahle isono bese sithi babeke uphinde ke ngokuncame wena. Andizonguzingame uncama wena ke othanda ukulandela magazi ncawo. Ayisakhulumi ngezono ngoku. Seyithetha ngomuntu obekade esezonweni. Wasincama izono. Kuthiwa ke ngoku ofuna uba ngumfundi ke ngoku magazi ncame. Nagogo okwakusincama. Magasincame. Ndiyabona mosi yenda ndishimale wendawo ndathi abantu xa uzincamile kukho izinto ezifunyanwa kweli lizwe, kufunyanwa izinto ngendlela mnyama. Kweli lizwe kuqashwa ngendlela mnyama. Into yalapha ifunyanwa nee-license ziyathengisa ngendlela mnyama. Ukufumana kuJesu wathenga ilicense uzawuthini? Ngoba ilicense ayizotshintsha kuba uYesu engaphakathi kuthiwa nayo iguqule wayenza yasindiswa nayo. License yodlala ingasenzwanga na wife bale yakhe lenjani? Yabona waphela amen kunike. Ya ifikile le. Manje kaloku ivangeli lifika sithe apho lizokuphila corruption. Uyazibona izinto zibalwa kuJesu makazincame. Makathi yo bazalana. Imali ba umoya ingcwele thina simfake singade sibe naye lo wenyana umoya ingcwele. Umoya ingcwele anofika ebantwini abacorrupt. Umoya ingcwele anohlala kuthi sise corrupt. Umoya ingcwele kuthiwa uHoly Spirit. Igama lithi holy means clean. Siyaba nabantu bebeguquka funeke bavuswe lento kuthiwa sisazela. Then isazela zivele ke abanye abantu uyakhumbula one day I think 2009 and 10 esasithola intokazi eyayisindiswa eFilipi we revival esasiqhuma nayo ndawo ndihambe naye yena. Le ntokazi yachanwa lizwe. Le ntokazi yayiphangela esibhedlela yawusibonisa umsibani. Man, I remember that girl. Iphenduki yafika yawubala umzwa yathi nazi kwabona umzi yaphela mpe ezinto ezigeziswe zakhe angasakwazi ukulala lezi zinto ngenxa yegospel efile. La mntwana wafailwa ngokade baba. Nabo nakade wafailwa ngokade baba
enikezela yena ngezinto zonke zexabiso efikelwe kukuguquka. Bazalwane, andeni ukujoyina itawo, andeni ukujoyina abantu abasindiswe. Ngiphetha ngokubona ubuze bakho, ubone njengoba yini ubuJesu angabuya sizokho niyakubuza. Ekhali nyembezi ethi umama sesisitha sami ngenxa yami, ngimxelele into efike kumuntu, amxelela uba zonke izinto zinhle kangaka. Izwi lenkosi lindihlule wafika nabo naye ukade boyithoko yakhe. Sesiyathanda na lencwadi yeGenesis, lencwadi yeGenesis uThixo ufikela umuntu owake wanaye, ufikela umuntu owake wahamba naye, umfikela ephakathi kwesizwe sesithixo uYakobo. Funda mamonaka Hlaka verse 1 kunesihloko uYakobo usikelelwa nguThixo eBheteli. Jacob and his family returned to Bethel. IBethel kuthiwa yayingumzi kaThixo. Wayishiya uYakobo ebaleka umkhuluwa wakhe, wabalekela kwaLabha. Lapho kumulwa khona oThixo abengenguye lo amaziyo. Ulandelwe nguThixo ekulonda. Funda mamonaka. Wathi uThixo kuYakobo, hamba ngoku uye kuhlala eBheteli. Hamba ke ngoku eBheteli. Uze ufike undenzele iqonga lamadini. Undakhele iqonga lamadini eBheteli. Mna ndingulaThixo. Wabe sesithi uJehova ke ndingulaThixo endakhe ndavela. Xeshikweni wawubaleka umkhulu. uThixo lo wayeke wavela. Uyazazisa uba andisekho. Uzawuthanda zento nje andisekho. Ndingula wamlibala. Ngoba sidinga amandla kaThixo owake wafikela abantu emhlabeni. I-criminals zanikezela ngesibhamu zazo. Abantu benikela ngemibese yabo, abantu belahla izibhamu zabo bephenduka behlatywe lizwi. Hayi Nkosi khonza namagate aphakathi kwethu. Sikhonza nababulali bagcina izibhamu zabo ababulali. Bona abantu baphendukile. Izikhali zingabuyanga. NdingulaThixo ke wakwavela abana mkhawuleza na emendo siyakulo kule verse ilando yokuguquka, turn away from your sins and change how you live. Uzuthi ungazisiza kodwa uyitshintsha indlela ophila ngayo. You are not safe. Ungaphandle awungeni kobuko umngane uthiwa busemnyama. Zimbini izinto ofuneka uzitshintshe. Lahla izono ezikwenze waphila lempilo. Xa uzilahlile izono, lahla nale mpilo soyiyo. Nibone mosithina zandaguquka mna ndilisela. Ngawuhamba kulisela ibhukwe zakho zihlala lapho. Isitayile sakho siyatshintsha. Ngoku xa ungathi uguqukile kodwa uhambe ngolahlo. Ubona ngathi uyabona ndalo kweli. Abafana bayasindiswa. Ngiyabona amadolo afike ngakhamanga ukuba ngabaprofeti.
Uyaqhamuka ibhulukwe zakhe ziyakhombisa ukuvela noma nento uthi wayidayisa ngomzimba kodwa izinxibo esisakhe sifana nesasinxibo somdayisi womzimba nale Bible anele nikhuluma ngabantu abangabafundi. You change the way you live. Awukabi ngumfundi kodwa uyanqinela uzawungena kule class. Change the way you live. Ipower kaJesu isakhona kodwa amandla kaJesu akanakubonakaliswa ngoba asiyo lento ibe ngathi xa ibonakala lamandla amfeza uThixo amandla. Qhubeka mambona ngifuna zamani Umnandi ngulathixo wavela kuwe. Wavela kuwe. Xeshikweni wawubaleka umkhulu wakho Esau. Ubaleka umkhulu wakho Esau. uYakobi ke wayalela intsapho nezizakazana wathi wabheka ebantwini ngoba xa ithethe nawe uThixo ubheka ebantwini ubaxelele lento uThixo ayithethileyo. Hamba yahlukanani noThixo basemzini. yena katshongo uThixo uba mabehlukane noThixo basemzini. iBhayibheli niyimamele kakuhle uthi uthe uThixo mna ndingulaThixo endake ndakuhlangula ubaleka umkhulu wakho. Wagqiba uThixo wathi uThixo ndifuna ke ngokubuyela eBhetheli uyondenzela khona iqonga lamadini. uThixo akathanga hlukana nezinto uthini uzazisile ikhomba lento ukuthi xa uThixo ezazisile kuwe wena uthi uzibone uba nje ndingubani uThixo angathetha nami. Ziyatshileka izinto uThixo angazifuniyo engazithetha ezazise qha kuwe. Lento yokuthi sowusithi uThixo uthethile nami kodwa wehlule impilo uqhubeka nokona uThixo sethethile nawe uyaxoka akanothetha uThixo nawe uphinde ube njeya. Wajika ke ngokuyakubo wabheka kusapho lwakhe. Funda ma yahlukanani noThixo yahlukanani ke ngokunoThixo basemzini abaphakathi kwenu nihlambuluke. Nihlambuluke. Lo besithandaza kwaba singahlambulukanga kodwa ngokulo siya kuye asilahlaba aba besikwazi ubathandaza bebe bahlanu siye kubo siqale kulo siphinde siye kulo siye kubo ngokulo akabafuna aba. Hlukanani nababa nabathixo nibakhonzayo hlambulukani unzima lo siya kuye lo siyothandaza yena siyobakhela idini siyoqula yena akabanjwa nenye into ubanjwa yedwa. Lo siya kuye akancediswa akelekelelwa lo siyothandaza yena amandla akhe azenele ingxaki zethu. Sanuzikhathaza ndaba bayekeni sasifumene onamandla kunaba bedibena bafiki kuye velani balahle. Number 2 hlambulukani ungcwele ngolo siya kuye. Awuphili nakanjani xa uzothandaza yena uthetha inkokelo akayitshonga uThixo lento onakale nje kuye wasiveza ubuyena wambona uyako ungcwele lo mntu. Funda ninxibe impahla zimbi. ninxibe impahla zimbi.
anikwazi ukuthi nihlambulukile kodwa impahla isafana nangobe ningahlambulukanga. Madoda amdlala lapha ngithanda zaba nje samudlala akekho umuntu othi ngingcwele nihlanzile andinguye lowa wayizo kodwa indlela agqoke ngayo yeyayizo Yakobo uthi hlambulukani nxibani impahla zimbi lo akanxityelwa njengaba kwindlela yokunxiba. Ya ibani ngcwele nendlela enxiba ngayo ke mayitshintshe. Funeka ukuthi ufakazi wabe esinatweni uthi mina nehlukene nezona neyintombi engcwele bathi bakukhangela i-outside appearance yakho bakubona ubungcwele awufani nayizona. Bazabo singcwele phayindlini ndigada nentombazana gada umthambi gada yonke into indoda egadayo phayindlini gada yonke into. Galakhe ndazala amantombazana ndaba nenhlahla ndazala amantombazana weba nishimali holiness ngigada amantombazana ami anxibe njani nxibani impahla zimbi. Andikwazi ukuthi apha ekhaya singcwele sihlambulukile sifani nale mizi kodwa indlela abagqoka ngabantwana bam bafana ncamasini abantwana bomntu odayisa ngomzimba. Hayi alelizwe libulawa ngumbulo libulawa ngamanyala kureyitha umntu every day waningabe yophathi yaloo nto waningacontribute ekulinyazweni kwabesifazane kuba abantwana bam baphuma beze ndime ngobungcwele kodwa i-outside appearance yona ngekasathane. Holiness. Sifuna ukubheka ebufundini nandithi siyabufunda apha siyakhona siyabufundi asifuni ubufundi ngoku boba nguphansi kadade umonakala sifuna uba phansi kukaYesu. Sifuna uba phansi kukaYesu futhi ayikho nale ndithi kwelami ibandla sifanele basigqoke ka no ayinanto yakwenza ecawe inento yokwenza ngabantu abafuna ukukumkhala. Lalela abantu benziwa abanye abanye baba ngabafundi basegospel namhlanje amagospel ayikade engagqoki macici engagqoki ibhluku engagqoki ithona amagospel agqoka macici namhlanje because bamosha ngokubakhela egospel ababakhela kuKristu. Ama-sons of God ayithwala enhloko iqhiya engabi ngenhloko engasigqoka ibhluku engafaki macici namhlanje agqoka njengeswe because bamosha ukubakhela esimbulu ababakhela njengabafundi. Sisindiswa thina singene faith mission. I-faith mission yayingagqoki ibhluku yayingafaki macici sikhulele faith mission thina safikela kuyo isisintu umama ngumama namhlanje balilizwe bonke because bakhelwe faith mission abenziwanga njengabafundi bakaKristu. Kodwa wakhelwe ecaweni uzobhubha lu street kuvela abawiki. Andithi into betha namhlanje isifundi sisithanda imali kakhulu. Andikuhle into yoba xa ningabefundisi ngiyithanda le babefundisi basebenze baphangele kwenzela uba bangabi napressure yamali. Akufunekanga ushiye umsebenzi ungabizwanga. Yama ushiye umsebenzi uThixo engathanga phuma ukhutshwe kuba unomthwalo wenkonzo. Nomthwalo umthwalo funeka ubekho kodwa asushiye umsebenzi uThixo engathonga ngoba uzawulambisa abantwana bakho. Ipressure ekhona namhlanje balahla imisebenzi abantu bayilahlela inkonzo
baqatshwa zinkonzo. Ngoxa ushiya umsebenzi ngenxa yokuba uzogada ifaith mission uzawulamba. Ukushiyela umsebenzi wathi uphumela inkosi kanti uyogada ifaith mission wena. It is not a calling Lord man. Amen. Ukushiya umsebenzi kuba uzogada umsebenzi wase-Assemblies of God is not a calling Lord. Because uma uphumele ifaith mission uzawulamba. Funeka amakholwa ase-faith mission xa ifuna ukunxiba ngohlobo wayeke. Amakholwa asezimula xa ithanda lento wayeke. Xa uphumela inkosi ubizwa awuphumeli ikawe. Abantu abalazi lento ukuthi wena ubizo. You don't need to kushiya umsebenzi xa uzophatha inkonzo. Ushiya umsebenzi uphethe inkonzo ulahlekile. Yona lento uzoba ucompromise uyilahle ivangelo kade uyishumayela ngenxa yesi